Ekj well ons uk wada aula halpen denkjen, wuarom wie toop komen. Wie komen nich bloos toop, soo daut wie kjennen sajen, wie sent en Kjoakj jewast. Ekj well han, wie sellen vondoag toop komen, soo daut wie kjennen Jesus Christus hia bejäajnen. Wie han vondoag een bät een besondra Service un Sindach uk. Un ekj well bloos een bät bekaunt moaken, woo onse Service woat utfaulen. Wie woaren vondoag waut Varschen han, waut Menschen woaren läsen. Wie woaren toop sinjen. Un wie plonen fa Owentmol. Wan jie hia nie met ons sent un jie wundren, woo ha wie daut wäajen de Owentmol hia, wie wellen Owentmol utdeelen to aule dee, wäa en Christus sent, wäa Jesus Christus aunjenomen han aus Heilaunt. Daut durf nich, daut du hia een Jlied best. Wie freien ons, daut du en rajcht stonen best met Jesus, daut du am aunjenomen hast. Un wan jie, aus Elren, wan june Kjinja hia sent un jie Kloaheit han, daut see em Harn sent, daut see Jesus aunjenomen han, see wudden uk frie sennen toom Owentmol han. Wan jie feelen, daut june Kjinja noch nich reed sent, daut es up to junt un lot de Owentmol bloos verbie gonen. Ekj well vondoag ons halpen denkjen, woo wichtich daut es, waut Christus jedonen haft. Un ekj jleew, daut woat fein sennen, vondoag, een stellen Friedach, een kjlien bät een Moment nämen, toom stell sennen, daut onse Seel kaun ruen un op sennen fa daut, waut Gott fa ons haft. Un dan no däm, dan woa ekj noch bäden. Woa wie noch een bät stell sennen. Gott em Himmel, Voda em Himmel, wie läsen en Johanes, daut Gott wia de Welt soo goot, daut hee schekjt sienen eensjen Sän, soo daut aule dee, wäa aun am jleewen, woaren nich veloaren gonen, oba daut eewje Läwen haben. Voda, dankscheen, daut du dän Sän jeschekjt hast. Jesus Christus, dankscheen fa dän Opfa, waut du jejäft hast aun ons haulwen. Heilja Jeist, dankscheen, daut du en ons schaufen deist, ons to trakjen to Gott, soo daut wie daut aunnämen kjennen, waut Jesus jedonen haft fa ons. Un vondoag, wan wie dise besondren Heljedach fieren doonen un hoolen doonen, Jesus, wie bäden, daut du woascht ons daut kloa moaken, daut wie nodenkjen kjennen, woo een wundaboaret Jeschenkj dit es, daut wie veseent kjennen sennen met Gott, wiels Jesus daut aula haft betolt, daut waut wie derch onse Sinden han ons vedeent. Wie bäden aul dit en Jesus Christus sienen Nomen. Amen. Ekj woa dan Judy nopp kjrieen, toom von Johanes Kapitel 19 läsen. Johanes, Kapitel 19, Varsch 1 derch 27. John chapter 19, verses 1 through 27. Dan neem Pilatus Jesus un leet am vepitschen. Un de Soldoten flochten eene Kroon von Stachels un saden am dee opp dän Kopp un hungen am eenen bleiwrooden Äwarock om. Dan säden see: "Wie jreessen die, Judenkjennich," un see schluagen am opp de Backen. Pilatus jinkj noch eemol rut un säd to an: "Kjikjt emol, ekj brinj junt dän rut, daut jie seenen kjennen, daut ekj kjeene Schult aun am finj." Jesus kjeem rut met eene Stachelkroon oppem Kopp un eenen bleiwrooden Äwarock om, un Pilatus säd to an: "Kjikjt, waut fa een Mensch." Aus de Huagepriesta un Deena am sagen, schräajen see: "Aun daut Kjriez met am, aun daut Kjriez met am!" Pilatus säd: Nämt jie am un kjriezicht am, wiels ekj finj kjeene Schult aun am. De Juden säden: Wie haben een Jesaz, un no daut Jesaz saul hee doot jemoakt woaren, wiels hee sikj selfst toom Sän von Gott jemoakt haft. Aus Pilatus daut sajen hieed, fercht hee sikj noch mea. Hee jinkj noch eemol em Rechthus nenn un fruach Jesus, wua hee häa wia. Oba Jesus jeef am kjeene Auntwuat. Dan säd Pilatus to am: Rätst du nich met mie? Weetst du nich, daut ekj de Krauft hab, die frie to loten un uk die to kjriezjen? Jesus säd: Du hast äwahaupt kjeene Krauft äwa mie, wan dee die nich von bowen jejäft worden wia. Doawäajen haft dee, dee mie en diene Henj jejäft haft, de jratre Sind. Von dan aun tracht Pilatus doano, am loos to loten. Oba de Juden schräajen trigj: Wan du disen looslatst, best du nich dän Kjennich sienen Frint, dän Kjeisa sienen Frint. Wäa sikj selfst toom Kjennich moakt, es jäajen dän Kjeisa. Aus Pilatus daut sajen hieed, brocht hee Jesus rut un sad sikj opp dän Rechtastool en dän Wajch, dee gaunz met Steena belajcht wia, waut see opp äare Sproak Gabbatha nanden. Daut wia de Dach ver daut Passafest, aus see reed muaken toom Fast, onjefäa Klock 12 opp Meddach. Un hee säd to de Juden: Kjikjt, dit es jun Kjennich. See oba schräajen: Wajch met am, wajch met am, kjriezicht am! Pilatus säd to an: Saul ekj junen Kjennich kjriezjen? De Huagepriesta säden: Wie haben kjeenen Kjennich buta dän Kjeisa. Schlieslich jeef Pilatus am han, daut see am kjriezjen kunnen. See neemen Jesus un leiden am wajch. Un hee druach sien ieejnet Kjriez un jinkj doamet no eenen Plauz, dän see Schädelplauz nanden, opp Hebräisch Golgatha. Doa kjriezichten see am un noch twee aundre, am en de Medd un aun jieda Sied eenen. Pilatus schreef eene Äwaschreft un stald dee opp daut Kjriez, un dit es waut hee schreef: Jesus von Nazaret, de Juden Kjennich. Väl Juden lausen dise Äwaschreft, wiels de Plauz, wua Jesus jekjriezicht wort, dicht bie Jerusalem wia. Un dee wia en Hebräisch, Latienisch un Jriechisch jeschräwen. Dan säden de Huagepriesta to Jesus, de jüdische Huagepriesta to Pilatus: Schriew nich de Juden Kjennich, oba daut hee säd, hee wia de Juden Kjennich. Pilatus säd: Waut ekj jeschräwen hab, hab ekj jeschräwen. Aus de Soldoten Jesus jekjriezicht hauden, neemen see Jesus siene Kjleeda un deelden dee en, vea Deelen, fa jiedrem een Deel, un soo uk dän Äwarock. De Äwarock oba wia een gaunz en eent jewownet Stekj onen Not. Dan säden de Soldoten eena toom aundren: Well wie dän nich tweirieten, oba leewa lessa trakjen, to seenen, wäa dän haben sull? De Schreft sull erfelt woaren, soo aus jeschräwen steit: Dee deelden sikj miene Kjleeda en un losten äwa mienen Äwarock. Un daut es, wuarom de Soldoten daut deeden. Biem Kjriez stunden Jesus siene Mutta un siene Mutta äare Sesta, Maria, Klopas siene Fru, un Maria Magdalena. Aus Jesus siene Mutta sach un uk dän Jinja, dän hee goot wia, bie ar stonen, säd hee to siene Mutta: Fru, kjikj emol, daut es dien Sän. Un dan säd hee to däm Jinja: Kjikj emol, daut es diene Mutta. Un von dee Stund aun neem hee däa no sien Hus. Goodemorjes aula, welkom hia vondoag. Un dan, wäa mau kaun, wäa mau oppstonen, wäa mau waut Leeda sinjen, wan see denkjen aun waut Jesus fa ons jedonen haft. Nu, daut ieeschte Leet es: Schau ich zu jenem Kreuze hin, wo einst das Friedensfürst erblickt. Jesus kjeem no de Welt, om ons to raden, jebuaren von de Junkfru un voll vom Heiljen Jeist. Hee es de Rada, von däm jeschräwen, doa woat wäa komen toom Läwen brinjen. Aus Jesus foadich wia met siene Oabeit, jeef hee sikj no de Welt un leet sikj spotten. Am wort jeschloagen, am wort jelastat, am wort jekreent met de Doarnenkroon. Hee jinkj no Golgata un leet sikj kjriezjen. Am wort em Grauf jelajcht, de Steen wort wajchjerollt. Oba aum dredden Dach stunt hee dan wada opp. Hee bleef noch 40 Doag opp Ieed. No 40 Doag fua hee nom Himmel. Hee schekjt sienen Jeist rauf, om ons to treesten un om to wiesen dän Wajch to gonen, dän Jesus jinkj, dän hee hia jinkj. Jesus haft aule Sind un aule Krankheit doa aun daut Kjriez betolt, daut wie kjennen läwen en vollen Fräden, en groote Fräd em Hoat. O pries däm Harn, o pries däm Harn. Ekj hab mie daut jewält, Jesus to foljen. Gott sienen eensjen Sän, o Halleluja. Ekj hab mie daut jewält, Jesus to foljen. Ekj drei nich trigj, ekj drei nich trigj. Kjenn jie dolsaten? Dankscheen. Ne groote Häad von Menschen kjeem, am to jriepen, am auleen. Doa em Goaden en de Nacht wort dän Fient jejäft de Macht. Judas kjeem un kust am dan. Jesus jeef sikj wellich han. Jesus must dan ver däm Rot, see vesochten am belot, doa fruagen see am, aus hee wia de Jeschekjta, de Messias. Aus hee dan säd: "Daut sie ekj", freiden see sikj fa äa Jlekj. Ver Pilatus must hee dan, see wullen am jekjriezicht han. See trocken am en Purpur aun, hee wort vespott von jieda Maun, un see flochten am ne Dornenkroon, fa siene Leew wia daut sien Loon. See hungen am aun daut Holt, see vetrotsten am noch stolt. Doa wort daut diesta en daut Launt, un en dän Tempel vereet de Waunt. Doa säd hee: "Daut es vollbrocht, wie sent met dieret Bloot jekoft." Dankscheen. Wie wellen noch äwagonen to Owentmol toop han. Un wie han groots jehieet un jesungen von dän dieren Pries, waut Jesus jetolt haft fa ons. Daut es nich waut eefach, daut es nich waut biljet, waut Jesus jedonen haft fa ons. Jesus stald de Owentmol aun, soo daut wie kunnen nodenkjen han von däm dieren Pries, daut waut Jesus tolen deed fa ons. Wie wellen vondoag toop Owentmol han, un soo aus ekj aul sajen deed, wan jie hia nie sent met ons, jie sent welkom, toom met ons toop Owentmol han, wan jie Jesus Christus aunjenomen han, wan jie en Jesus Christus Nofolja sent, un wan jie june Kjinja met junt han, wie woaren junt aus Elren loten entscheiden, auf june Kjinja jenuach Veständnis han, daut see uk Owentmol kjennen han. Ekj well von Matäus Kapitel 26, 26 bat 29 läsen. Un daut sajcht soo dit: Aus see eeten, neem Jesus daut Broot, dankt doafäa un bruak daut un jeef siene Jinja daut un säd: Nämt un ät, dit es mien Kjarpa. Un hee neem een Kuffel Wien un doafäa jedankt haud, jeef hee an daut un säd: Drinkjt aula doavon, wiels dit es mien Bloot en dän nieen Bunt, daut fa väle vegoten woat, daut an kjennen de Sinden vejäft woaren. Ekj saj junt, ekj woa von disen Wien nich mea drinkjen, bat aun janen Dach, aun dän ekj wada fresch met junt toop en mien Voda sien Rikj drinkjen woa. Jesus lieet hia een poa Dinja, waut wieetvoll sent fa ons to vestonen, wan wie Owentmol toop äten. Daut ieeschte es, waut dise Broot un de Wien bedieden doonen. Daut Broot es een Simbol, daut es bloos een Simbol von Jesus Christus sien Kjarpa. Un Jesus Christus jeef sien Kjarpa wellich han aus een Opfa fa onse Sinden. Wie seenen en daut Oole Tastament, daut de Priesta, see opfaden Tieren, soo aus Schop, soo aus Vee, soo aus Duwen, opp dän Altoa, soo daut see kunnen de Sindenschult bedakjen. Un dan tweedet es de Wien. De Wien es een Simbol von Jesus Christus sien Bloot. Un daut sajcht hia, daut daut es en sien Bloot, wua doa een niea Bunt es. Waut es dis niea Bunt? De oole Bunt wia, daut Gott haud een Bunt jemoakt met de Israeliten. Wäa en Israel wia, see kunnen em Gloowen Gott siene Kjinja jenant woaren. Oba Jesus Christus brocht een nieen Bunt. Aule dee, wäa am aunnämen doonen em Gloowen, see kjennen jerat woaren, see kjennen vejäft woaren von äare Sinden, un see komen em Bunt nenn met Gott. Aule dee, wäa en Christus sent, haben daut eewje Läwen. Un daut es daut niee Bunt. Dan wieda sajcht hee, un see kjennen äare Sinden vejäft woaren. Un dit es, wuarom Owentmol soo wieetvoll es fa ons. Wie, wäa en Christus sent, wie haben aule onse Sinden vejäft worden. Wie sent rajcht ver Gott. Nich wiels wie onen Sind sent, oba daut Jesus Christus onse Sind ons wajchjenomen haft. Hee haft dee utjestrekjt. Hee haft dee vejäft. Un wan wie Gottes Kjinja sent, dan sent wie nich mea unja de Sindenfluch. Wie sent nich mea unja de Vedaumnis, waut en Sind, äwa Sind es. Wie sent nu frie, wie sent vejäft un wie sent Gottes Kjinja. Soo, ekj well onse Diakonen no väaren kjrieen. Wie woaren vondoag Owentmol serven, soo aus wie foaken doonen. Un daut es, wie woaren daut Broot un daut Wien toop utdeelen. Un wie froagen bloos, daut jie wachten, bat wie aula toop kjennen äten un drinkjen. Un dan woa wie toop Gott danken. Un dan woa wie toop Owentmol nämen. Woa wie Jesus noch danken. Jesus Christus, wie sent dankboa vondoag zemorjes fa dise Jeläajenheit toop to komen, Stelle Friedach. Wie sajen Stelle Friedach, wiels wie wellen ons halpen denkjen dän dieren Pries, waut Jesus Christus jetolt haft fa ons. Wie sent dankboa, oba wie weeten, disen Pries kjeem nich billich, daut es nich eefach, daut es een diera Pries, waut Jesus Christus jetolt haft. Un äwa däm näm wie Tiet, om to äwadenkjen. Nowemol es oba eene Jeläajenheit, wua wie kjennen ons freien. Wie kjennen dankboa sennen, wie kjennen nodenkjen, wie kjennen ons Hoat unjasäkjen, to seenen, wua wie stonen met die. Un Jesus Christus, vondoag, wan wie daut Broot äten un daut Wien drinkjen, halp ons denkjen, woo du aun Stelle Friedach tolst dän Pries, dän Sindenschultpries, aus een Opfa fa onse Sinden. Un du jeefst dien Bloot, soo daut wie kunnen vejäft woaren von onse Sinden. Dankscheen, Jesus Christus, fa disen grooten Jeschenkj un fa dän Simbol von Owentmol, waut ons halpen denkjen deit von de Radunk, waut wie haben. Wie bäden aul dit en Jesus Christus sienen Nomen. Amen. Wan irjent eena gluten-free fälen deit, froag bie de Diakon, wie haben hia gluten-free fa junt. Fält irjent eena noch Broot ooda Wien? Wie wellen noch toop Gott danken. Jesus, dankscheen fa disen Opfa, waut du jejäft hast 2000 Joa trigj. Daut es dän eewjen Opfa, waut betolt dän eewjen Loon, waut wie vedeent hauden met onse Sinden. Un wie froagen nu, wan wie toop äten, soo aus ne Kjoakj, daut du woascht disen Broot un disen Wien to onsen Kjarpa seenen. Un aul dit saj wie dankscheen, Jesus, fa dien wundaboaret Jeschenkj von eewjet Läwen. Wie bäden dit en Jesus sienen Nomen. Amen. Wie wellen ieescht daut Broot dan äten. Dan woa wie noch toop daut Wien drinkjen. Dankscheen, Jesus, fa dien wundaboaret Jeschenkj. Amen. Wan jie wellen june Kuffels bat no de aisles un dan woaren de Diakonen komen holen. Nu woa ekj Herman nopp kjrieen fa noch waut Varschen läsen. Wie woaren daut äwaje Poat von Johanes Kapitel 19 läsen, von wua Judy aul aufleet, daut wia aun Varsch, sent wie nu bie Varsch 28. Nohäa, un aus Jesus wist, daut nu aules jeworden wia, un doamet de Schreft erfelt wort, soo aus jeschräwen stunt, säd hee: Mie darscht. Doa stunt een Jefäs met Wienädich, dan neemen see eenen Schwaum un leeten dän voll dän Wienädich trakjen, spekjten daut opp eenen Stock un hilden am daut nom Mul. Un aus Jesus dän Wienädich jekjräajen haud, säd hee: Nu es aules foadich jebrocht. Dan buach hee dän Kopp rauf un jeef sienen Jeist opp. Daut wia de Dach, aus daut wia de Dach, aun däm see sikj reed muaken fa dän grooten Sabat. Un see wullen nich haben, daut de Doodes aum Sabat aum Kjriez henjen sullen. Doawäajen fruagen see Pilatus, aus hee de Doodes nich wudd loten de Been bräakjen, daut see kunnen vom Kjriez jenomen woaren. Dan kjeemen de Soldoten un bruaken dän ieeschten de Been auf un uk dän aundren, dee met am jekjriezicht wia. Oba aus see no Jesus kjeemen un sagen, daut hee aul jestorwen wia, bruaken see am nich de Been. Oba eena von de Soldoten stuak am met dän Spieß en de Sied, un doa rand Bloot un Wota rut. Un dee daut jeseenen haft, es Zeij doafäa un weet, daut daut soo es. Un hee weet, daut hee de Woarheit rät, soo daut jie uk jleewen kjennen. Dit wort soo jedonen, daut aules soo passieed, aus jeschräwen steit: Jie sellen am kjeen Been bräakjen. Un opp eene aundre Städ sajcht de Schreft: Dee woaren dän seenen, dän see derchjestoaken haben. No disem kjeem Josef von Arimatäa un fruach Pilatus, auf hee Jesus vom Kjriez raufnämen durf. Josef wia eena von Jesus siene Jinja, oba hee hilt daut stell ut Angst fa de Juden. Un Pilatus jeef am de Frieheit. Soo kjeem hee un neem dän dooden Jesus rauf. Uk Nikodemus, dee verhäa de Nacht no Jesus jekomen wia, kjeem un brocht 100 Punt Mirren un Aloen toopjemenjt. Dan neemen see dän Dooden un wekjelden dän met de Jewirtsalw toop en Loakes enn, soo aus de Juden äare Doodes begroowden. Doa, wua Jesus jekjriezicht wort, wia een Goaden. Un en dän Goaden een nieet Grauf, wua noch kjeena bennen jeläajen haud. Wiels daut de Dach ver däm Sabat wia un daut Grauf dicht bie wia, läden see Jesus doa nenn. Bat soo wiet. Woo groot de Spolunk, dee ons jetrant haft, woo huach de Boajch, dee doa ver mie lag. En dee Vetwieflunk kjikj ekj nom Himmel un roop dien Nomen en diestre Nacht. Dan kjeemst du leeflich doa derch daut Dunkle, bruakst derch dän Schauten von miene Seel. Daut es nu foadich, toom Enj jekomen. Jesus Christus, miene Hopninj. Wäa kunn sikj väastalen, nu soo erstaunen, woo een Hoat vesteit soone groote Leew. De eewja Gott, hee staupt rauf vom Himmel, druach miene Sind un miene Schult. Hee jinkj nom Kjriez un jeef mie Vejäwunk, de Har von Harn nand mie sien Kjint. Prachtvolla Har, ekj jehia die emma. Jesus Christus, miene Hopninj. Halleluja, Pries to däm, dee moakt mie frie. Halleluja, doa veloa de Hal aun mie, hast mie kjäden loosjenomen. Doa es Radunk en dien Nomen, Jesus Christus, miene Hopninj. Dan kjeem de Oagen stellen, de Leew kjeem brellen, roopt ut daut Grauf haft kjeen Rajcht aun mie. Dan kjeem de Morjen un dien Vespräakjen, dee begroft de Kjarpa, kjrieech Läwen trigj. Dan ut däm Stellen, de Leew kjeem brellen, roopt ut daut Grauf haft kjeen Rajcht aun mie. Jesus, du hast daut Grauf besieecht. Halleluja. Preis däm, dee moakt mie frie. Halleluja. Doot veluaren, hoolt aun mie, hast de Kjäden loosjenomen. Du hast Radunk en dien Nomen, Jesus Christ, miene Hopninj läft. Halleluja. Preis däm, dee moakt mie frie. Halleluja. Doot veluaren, hoolt aun mie, hast de Kjäden loosjenomen. Du hast Radunk en dien Nomen, Jesus Christ, miene Hopninj läft. Jesus Christ, miene Hopninj läft. O Jesus Christ, miene Hopninj Waut kaun ekj noch sajen, waut nich jesajcht es? Un waut kaun ekj noch von räden, waut nich aul jerät es? Ekj well een poa Dinja vondoag von de Varschen, waut wie jeläst haben, ruthäwen, om ons halpen denkjen, waut wichtich es von Stelle Friedach. Wie seenen, daut Jesus jinkj eene sea schwoare Tiet derch aun sienen Wajch to de Kjriez. Oba ekj well vondoag ons bät halpen denkjen, waut passieed aum Kjriez. Wan jie en Johanes Kapitel 30 sent, ooda 19 sent, wie wellen aunfangen met de 30. Varsch. Un dit es, wua Jesus stoawen deed un deed. Un well wie seenen, waut daut een wundaboaret Jeschenkj es fa ons. 30. Varsch sajcht daut, un Jesus storf, un hee sajcht es dit, un Johanes sajcht: "Un aus Jesus dän Wien ädich jekjräajen haud, säd hee: Nu es aules foadich jebrocht. Nu es aules foadich jebrocht." Ekj jleew, doa sent nich Wieed en aule Tiet, waut soone deepe Meenunk han, aus dise Wieed. Nu es aules foadich jebrocht. Waut wia daut, waut noch nich foadich wia? Waut noch nich foadich wia, wia Gott sien Plon fa Radunk fa die un fa mie. Ver daut Jesus Christus stoawen deed, fäld daut, daut wie aus Menschen wudden perfekt ver Gott läwen, daut Jesaz hoolen, soo daut dee wudden noch mol veleicht tooräakjnen, daut wie mol goot jenuach wieren. Un dan wudd Gott rechten, to seenen, auf wie em Gloowen wieren. Un Gott brocht daut Jesaz to Welt derch de Juden, soo daut wie kunnen seenen, daut ons fält noch waut. Ons fält een Rada. Ons fält eena, waut ons wudd kjennen halpen. Wie kjennen daut nich ut ons selfst. Un soo, Gott sien Radungsplon wia noch nich foadich. Daut es nich, daut Gott funk ut, daut de Jesaz wia nich goot jenuach, daut wia Poat von woo hee Radunk brinjen wudd fa aule Menschen. Un nu, wan Jesus Christus opp däm Kjriez wia, säd hee: "Nu es aules foadich jebrocht." En Matäus, Markus un Lukas läs wie, daut Jesus säd met eene lude Stemm. En aundre Wajch to sajen, dit wia Jesus Christus sien latsten Dinkj, waut hee sajen deed, ver hee stoawen deed. Un Dit es siene Norecht fa ons vondoag. Hee sajcht dit met eene lude Stemm. Nu es aules foadich jebrocht. Waut wort foadich jebrocht? Aul daut, waut Jesus Christus must doonen, daut hee de Jesaz erfellen deed. Aules, waut Jesus Christus must doonen, daut hee kunn een Opfa sennen fa ons. Un nu, wan hee opp däm Kjriez wia, aule onse Sinden, dee hungen doa opp Jesus. Un soo aus Jesus, wiels hee Gott es, hee wist, nu sent aul de Sinden von de gaunze Welt aun mie. Un nu, waut ekj next woa doonen, woat aules foadich brinjen. Wie denkjen foaken, de Sinden von de gaunze Welt, dee wieren aun Jesus Christus. Oba denkj doaraun, dee wieren nich bloos de Sinden von de gaunze Welt, dee wieren miene Sind, diene Sind. Nich bloos jana siene Sind, onse perseenliche Sind. Dee hungen aun Jesus Christus. Un dan, wan Jesus stoawen deed, dan wia aules foadich jebrocht. Dien Sindenpries es betolt. Du best nu frie en Christus. Doa steit nu nuscht mea tweschen du un Gott, wan du en Christus best. Oba soo aus wie en Sindach seenen deeden, wäa daut noch nich aunjenomen haft, wan de Sinden uk betolt sent, sent noch nich vejäft, sent noch nich frie. Jesus Christus haft aules jedonen un daut es mäajlich, daut du un ekj brucken nich veloren gonen. Soo vondoag aun Stelle Friedach well ekj metdeelen met junt, daut wie kjennen weeten, daut wie rajcht stonen met Gott. De Bibel lieet ons, wie sent aule Sinda. De Bibel lieet ons, daut de Gott es heilich un hee kaun kjeene Sind vedroagen. Un de Loon fa de Sind es Doot. Un daut es wuarom Jesus Christus friewellich sikj hanjäwen deed. De näakjste Poat von de darde Varsch sajcht hee: "Un dan buach hee dän Kopp rauf un jeef sienen Jeist opp." Dise Wieed hia, hee jeef sienen Jeist opp, es sea wichtich fa ons to vestonen. En Johanes Kapitel 10, 17 un 18 sajcht et soo dit: "Mien Voda es mie doawäajen goot, wiels ekj mien Läwen hanlaj, opp daut wada to nämen. Daut nemt mie kjeena wajch. Daut laj ekj ut mie selfst han. Ekj hab de Krauft, daut han to lajen, un ekj hab de Krauft, daut wada to nämen. Dit Jeboot hab ekj von mien Voda jekjräajen." Daut es nich, daut de Reema Jesus Christus sien Läwen nämen deeden. Daut wia, daut Jesus Christus friewellich jinkj to dän Kjriez. Hee wist krakjt, waut de Wee wudd sennen. Hee wist krakjt, waut de Pries wudd sennen. Hee wist krakjt, waut et wudd sennen, wan sien Voda sikj de Rigjen dreien deed von am. Un Gott schekjt dän eensjen Sän, soo daut een eensja Sän kunn opp däm Kjriez friewellich stoawen, soo daut du un ekj nich durwen fa onse Sinden stoawen. Jesus Christus haft daut friewellich jedonen. Un dit es een Bewies von siene Leew. Frind, leewe Jeschwista em Harn, dit es, wuarom Christus sien Jeschenkj soo väl wieet es. Ut siene Leew, ut siene Jnod, muak hee de Entscheidunk toom stoawen fa die. Nich bloos fa dien Noba, nich bloos fa dien Partner, nich bloos fa diene Kjinja, oba fa die. Hast du dit vondoag, kaust du vondoag sajen: "Dit hab ekj perseenlich aunjenomen." Daut ekj hab daut aunjenomen em Gloowen, daut wan Jesus opp däm Kjriez stoawen deed, hee stunt aun fa miene Sind. Daut wan Christus stoawen deed, hee betold dän Pries fa de Sind, soo daut wie nich mea schuldich sent. Daut deed hee friewellich doonen. Un dan 35, de Varsch sajcht et soo dit. Hia rät Johanes, hee sajcht: "Un dee daut jeseenen haft", hee rät von sikj selfst, hee sach, waut hia passieed, "es Zeijen doafäa un weet, daut daut soo es. Un hee weet, daut hee Woarheit rät, soo daut jie uk jleewen kjennen." Wie denkjen veleicht, wan wie dise Bibel opmoaken doonen, dit sent feine Jeschichten. Daut hieet sikj aula goot. Dan kjemt ons de Froag veleicht aun, mie interessieet daut, waut dit sajen deit von Jesus, von Gott un aul dit, oba kjenn wie ons werkjlich hoolen aun dit aus Woarheit? Passieet dit werkjlich? Un waut Johanes hia sajen deit, es jo, dit passieet. Un wan wie wudden kjennen 2000 Joa trigj gonen un doa aun Golgota stonen, krakjt von dit, waut hia jeschräwen woat, wie wudden daut krakjt soo acht seenen, aus waut wie jistren haben beläft. Daut es nich eene oppjemoakte Jeschicht. Daut es nich bloos eene Jeschicht, om ons halpen denkjen aun waut Gott es. Daut es eene Jeschicht von daut, waut werkjlich passieet haft. Un daut, waut Jesus Christus en history haft jedonen, es krakjt soo real aus waut du best hia vondoag dän Dach. Du kaust die selfst aunschieren, du kaust die selfst seenen, waut hia rom die es. Un krakjt soo een Wajch, Jesus Christus sien Opfa es krakjt soo real. Un Jesus Christus sien Opfa opp däm Kjriez kaun die loskjeepen von diene Sinden. Soo ekj well ons vondoag Moot moaken. Wan du vondoag hia best un du Jesus Christus noch nich kjanen deist, wan du Jesus Christus noch nich aunjenomen hast aus Heilaunt, wan du bloos bät soo kjanen deist von waut Gott jedonen haft, wan du veleicht even een Gloowen hast, daut doa een Gott es, oba du noch niemols hast perseenlich dit aunjenomen em Gloowen, vondoag es de Dach. Lot dis Dach nich verbie gonen, onen daut du Jesus Christus aunroopen deist un daut bekjanen deist, daut du een Sinda best. Un Jesus Christus aunnämen un aunroopen, daut hee dien Heilaunt es. Nich bloos daut von Jesus Christus en de Bibel woat jeschräwen, oba du perseenlich en Christus best. Un wan du vondoag hia best un dit horchen deist un du aul Jesus Christus aunjenomen hast. Oba wie wudden kjennen sajen, en väle Wäaj em Gloowen leewuam jeworden. Lot Stelle Friedach vondoag die halpen denkjen, woo een wundaboaret Jeschenkj wie en Christus han. Daut et ons aunspornen kaun, nich ut Schaund, nich ut Schäm, oba ons bewiesen doonen, woo eene groote un deepe Leew Jesus haft fa ons, daut hee friewellich wudd sien Läwen jäwen, soo daut wie kunnen frie gonen. Woa wie noch schluten em Jebäd. Jesus Christus, vondoag aun Stelle Friedach, wie nämen werkjlich Tiet toom äwadenkjen daut, waut passieet haft. Un soo aus Johanes jeschräwen haft, hee es een Zeij von daut, waut jeworden es. Soo daut wie kjennen jleewen. Wie kjennen jleewen, un soo aus Johanes meent, räden deed von jleewen, daut es daut aunnämen, daut waut Christus jedonen haft fa ons. Un de Bibel lieet, daut wäa emma Jesus Christus aunnämen deit, an woat äare Sinden nich mea jengen jetalt. Daut waut Christus aum Kjriez jedonen haft, es jenuach. Vondoag es eene Kjoakj, saj wie aula toop: Dank Gott fa dit wundaboare Jeschenkj, daut Jesus Christus ons Opfa es, daut wie nich brucken stoawen fa onse Sinden, oba daut wie kjennen eewjet Läwen han en Christus. Wie bäden aula dit en Jesus Christus sienen Nomen. Amen. Wie woaren noch een Schlussleet han. Soo, wie haben kaun wie oppstonen, daut Schlussleet sinjen, Doa es Krauft en daut Bloot. Soo aus wie vondoag aul jehieet haben un jeläst haben, daut waut Gott fa ons jedonen haft, waut Jesus fa ons jedonen haft, soo, doa es Krauft en daut Bloot. Wurscht du von aul diene Sinden bloos Krauft en daut Bloot, Krauft en daut Bloot. Sieg äwa Sind es doa fa die. Jo, doa es groote Krauft en daut Bloot. Doa es Krauft, Krauft, wundaboare Krauft en daut Bloot von Gott sien Laum. Doa es Krauft, Krauft, wundaboare Krauft en daut Bloot von Gott sien Laum. Woascht du von aul diene Liedenschoft loos, bloos Krauft en daut Bloot, Krauft en daut Bloot. De Herr von Sind es opp Golgatha bloos. Jo, doa es groote Krauft en daut Bloot. Doa es Krauft, Krauft, wundaboare Krauft en daut Bloot von Gott sien Laum. Doa es Krauft, Krauft, wundaboare Krauft en daut Bloot von Gott sien Laum. Woascht du gaunz witt sennen un witta aus Schnee, doa es Krauft en daut Bloot, Krauft en daut Bloot. Uk en de Sind, dee nemt die aul wajch. Jo, doa es groote Krauft en daut Bloot. Doa es Krauft, Krauft, wundaboare Krauft en daut Bloot von Gott sien Laum. Doa es Krauft, Krauft, wundaboare Krauft en daut Bloot von Gott sien Laum. Doa es Krauft, Krauft, wundaboare Krauft en daut Bloot von Gott sien Laum. Doa es Krauft, Krauft, wundaboare Krauft en daut Bloot von Gott sien Laum. Praise God, hab een gooden Dach.